mai salito sui pattini qua, cioè sui pattini normali. Grazie. Bellissima! Bellissima! Ti è piaciuta? Sì! 80 gradi però!